medde hi, medde fo. So, swn i'n dyfalu, fe yna rhyw fath o sting efo yma. Mae gennym ni clips yn fan hyn i wrando arnyn nhw, a mae rhaid iddyn ni ddyfalu os na fi sydd wedi deud nhw, neu ti sydd wedi deud o, yn ystod ffilmio y gyfres Priodas Pum Mil. OK, barod? Barod. Oh my gosh, nes I wneud y deal tra oedd o'n dal yn sefyll na. Nes I anghofio yr ife allan. Am y tro cynta yn hanes y gyfres, nes I anghofio gyrru'r priodfab allan o'r siop siwtia. Oh my gosh! Nes I wneud y deal tra oedd o dal yn sefyll yna. Nes I anghofio yr allan. So, be oedd wedi digwydd? O'n i wedi bod ar holidays, a o'n i wedi bwyno. Mae hwnna'n gallu digwydd. So, yeah. Oedd o'n oer. Oedd e'n really oer. OK, barod, 1, 2, 3. O, fi nath ddeud o. Oedd o'n oer. Oedd o'n rili oer. Os oedd unrhyw un yn mynd I greu ffys, So hi yn ei pyjamas, fi yn white stilettos, trwy Llangefni nôl i'r car. Emma. Yep. Fi yn white stilettos, trwy Llangefni, nôl i'r car. Nath Meg fynd I gael gwneud I gwall bore'r briodas yn gwisgo pyjamas, ond oedd hi'n cael getaway, oedd hi'n edrych yn eitha cool. O'n ni, cyn 9 o'r gloch y bore, yn cerdded trwy Llangefni mewn white stilettos o black jumpsuit yn edrych fel bod fi'n neud y walk of shame. Ti'n meddwl falle bod fi wedi bod allan drwy'r nos? Croeso I Llangefni. Mae unrhyw un sy'n dod I fyny I fi efo clipboard, dwi ddim yn gwybod, fi jyst yn teimlo'n saff. Emma G? Emma G. Ia. Ie. Dath Mel allan efo'i clipboard. Mae unrhyw un sy'n dod I fyny eto fi efo clipboard. Dwi'n gwybod, dwi jyst yn teimlo'n saff. Wyt, ti'n trystio nhw'n dweud? Mae'n wir ddo. Dydy clipboard I rywun. Hyd yn oed os dos a ddim byd ar y clipboard. Dwi dal yn teimlo'n saff. Oni bai bod chdi eisiau gweld bob dim dwi wedi fwyta hyd yma yn dod allan ar y bwrdd yma, sa well I chdi beidio. Oedd hwnna yn Sweden, a mi oedd o'na fermented fish. Neu stinky fish, fel oedden nhw'n gael efo. Dwi'n methu temtio chdi? Wir, o'n I bai bod chdi eisiau gweld bod dim dwi wedi fita hyd yma yn dod allan ar y bwrdd yma, sa well chdi beidio. A nes ti fita fo. Oedd I ogla fo'n ddigon I fi da. Stinky. So ni'n dweud bod ni'n nabod y gyfres mewn rili da. A da ni'n nabod yn gilydd yn well. Alle bod fi'n nabod chdi'n well na ti'n nabod y hun.